Mwyaf ar S4C. Hambon Ffactor. Rydym ni'n edrych am hambon mwyaf hambonaidd Cymru. Ydych chi'n gwrtho tynnu mewn yn eich tractor hyd yn oed pan yna 20 o geir y tu ôl i chi? Yn hoff o wisgo fel merched a diolch wyneb mewn sketches sy'n ymylu ar y misogynistaidd a hiliol? O dwgleu! Yn meddu ar fochau anaturiol o goch ac yn drewi o sebon rhad arno Sadwrn? Good thing, £5. Haglo pris yn y llefydd lleiaf addas? Hwyl o ddys. Llidar. Mynnu gorffen y noson drwy arm reslo gyda phawb yn y dafarn? O dwgleu. Os ydych chi wedi ateb ia i 3 neu fwy o'r cwestiynau yna, efallai bod ganddoch chi'r sgiliau angenrheidiol i ennill prif wobr y gyfres. Peugeot 306 Turbo Diesel, efo cachu hyd i ochr o'i gyd. Felly, os gynnoch chi'r Hambon Ffactor,